Iraguato era el sitio donde lo iban a entregar. Los estaban esperando en el cuartel general. Antes de ser entregado, mejor prefiero morir. Así lo dijo el piloto cuando iban a transmitir. Presiento que en este viaje los tres vamos a morir. Escuche usted, mi teniente, también usted, capitán. Las armas con que me asusta de nada les servirán, porque no pienso entregarme y el avión voy a estrellar. Escoja usted, capitán, si arriba de aquella loma o en el cuartel general. Así lo dijo el piloto cuando ya iban a llegar. Le contestó el capitán: si tú ya lo has decidido, que se haga en aquella loma, que nadie más salga herido. Si al fin así nos tocaba y así lo quiso el destino. Adiós le digo a mis hijos, adiós mi madre querida. Por traficar con la droga, aquí termina mi vida. Murieron dos oficiales por una causa perdida.